Çıqıp ta yükseklerden. Aqşam olsa güzeli çıqar meydane. Bir mecliste kördim de seni. Aman, canım. Eyi aqşamlar, qıymetli dostlar! Men can yürekten epiñizni selâmlayım. Bugün çarşenbe aqşamı, bizim plastinkamız aylana, demek efirde Yırla, sazım programması. İşte, keçken yayından soñra bizde bir çoqtan-çoq seslenüvler oldı. Qıymetli seyirciler, çoq sağ oluñız bunıñ içün ve eminim bugünki aqşam da sizler içün keyfli ve hoşnut duyğularnen belgilenir. Can yürekten daa bir kere selâmlayım epiñizni ve bizim bugünki musafirimiznen tanış etmege isteyim. Bugün bizlernen beraber er daim olğanı kibi bu Maqam ansambli ve bugünki musafirimiz Afize Kasara. Çoq sağ oluñız, Afize hanum, kelgeniñiz içün. İşte, subetimiz başlamazdan evel men Afize hanum aqqında bir qaç malümat bildirmege isteyim. Demek, Afize Kasara Suhum şeerinde dünyağa keldi. Orta mektepni bitirgen soñ Suhumdaki muzıka oquv yurtuna kirdi, vokal boyunca oqudı. 1989 senesi Qırımğa avdet oldı. Birinci teleradiozapisler 1991 senesi yapıldı. Ali ağa Osmanovnıñ daveti ile Uçansu ansamblinde çalışmağa başladı ve bu küngece çalışa ve bu Uçansu ansamblinen beraber bir çoq memleketlerde gastrollerde bulundı. Doğru ayttım, e, Afize hanım? Doğru ayttıñız. İşte, Afize hanım, elbette, halqımız arasında siz endi belli yırcısıñız, hususan halq yırlarını icra etesiz, böyle özgün şekilinde, özgün hususiyette. Amma bu yırlamaq işi nasıl peyda oldı? Ana-babalarıñız yırlay edilermi, muzıkant edilermi? Aslı, babamın arzusıydı, ebet. Özü istegen edi, ebet, muzıkanen oğraşmaya, amma cenk peyda oldı, soñ sürgünlik peyda oldı, onıñ içün oqup olamadı. Demek, babamın arzusı mende çıqtı desem olur. Babam yırlaydı, ebet. Muzıka mektebine berdi o meni. Kemaneyi çoq seve edi babam. Muzıka mektepte kemane bölügini men bitirdim. İster edi kemane, kemaneci olğanımı, amma menim o qadar avesligim yoq edi kemaneci olmaya. Çoq yırlamaya seve edim. Beş yaşında daa bala bağçasına men varadım, babam maña, dört, beş yaşında edim ğaliba, babam pianino alıp bergen edi maña, fortepiano. Soñ böyle başladım nasıl. Ya muzıka mektebinde nasıl fen boyunca oqudıñız? Muzıka mektebinde kemane. Kemanede? Kemanede oqudım, men ayttım da, babam çoq seve edi bu bu çalğı aletini. Kemaneci olğanımı isterdi, amma amma kemane muzıkası mektebini bitirgen soñ kirmeye istedim oquv yurtuna, muzıka Bölügine. Bölügine, amma kirmedim, neçün desem, istegim yoq edi. Soñ, orta mektebi bitirgen soñ, yırlamaya başladım da, vokal bölügine kirdim, muzıka. Çoq sağ oluñız, qıymetli dostlar, men ise sizge aytmağa isteyim, 547 208 bu telefon bizim studiyamızda çalışa, buyurıñız subetimizge qoşulıñız, olğan istekleriñizni, teklifleriñizni Ayta bilesiz, seslendire bilesiz. Biz bugün canlı yayındamız ve, demek, yayınımıznı devam etemiz. Afize hanım, ya mına qaç yaşından siz vokal oquv yurtuna kirdiñiz vokal boyunca, amma ondan evel ailede yırlay ediñizmi? Yoq, küçüklikten yırlay edim. Bitam bar edi, qartanam bar edi. O maña böyle yırlap bere edi, men fortepianoya oturıp podbirat ete edim muzıkasını. Böyle yırlay edim. Nasıl yırlar edi o? Aslı birinci yırlar işte ebet Vetan yırı edi. Güzel Qırım birinci yırlar edi. Qartanam ögretken edi. Soñ. Gidene baq gidene, Tañ yıldızı, işte böyle yırlar, Salğır boy, Altın yüzük, böyle yırları ögrete ediler maña. Olar işte yırlay edim. Soñ, soñ babamıñ ağası Samarkanddan yolladı bize Yañray qaytarma, Enver Şerfedinovnıñ kitabını. O menim içün büyük bir Nasıl aytayım, büyük bir hazine edi. Men pek quvanğan edim. Daa mektepte oquydım. Bir sekiz, doquz yaşına edim ğaliba. Soñ, ebet, muzıka mektebine oquydım. Muzıka gramotasını men biledim. Onıñ içün menim içün büyük bir, nasıl aytayım, Hazine oldı. Hazine olğan edi. Men ögrene edim, notaları da bar edi yazılı, sözleri de bar edi yazılı, em de tercimesi de bar edi rusça. Vot, işte, öyle edi. Ya, Afize hanım, Cemil bey, siz de, men bilgenime köre, Suhum şeerinde yaşadıñız, doğrumı? Añlayışlı, elbette, Özbekistanda halqımız toplu yaşay edi ve anda azmı, çoqmı, amma medeniyetimiz biraz inkişaf ete edi. Anda Biraz yıllar keçken soñ, işte, radio eşittirüvler oldı, Haytarma anda çalışa edi ve insanlar öz medeniyetini köre edi. Amma Suhumda nasıl saqlanıldı bu, nasıl vaziyetler ile? Kim saqladı? Aslında, menim ailem 1964-te köçti Begovat şeerinden Suhuma. Men de Suhumda orta mektepni bitirdi ve kene de şu muzıka oquv yurtunı Suhumi şeerinde. Onda aytmaq ister edim, üç yüzden ziyade aile yaşay edi, qırımtatar ailesi. Suhum şeerinde. Suhum şeerinde. Ebet, Etrafına. Rastkele edik şeerde, soqaqlarda. Toylarda. Toylarda qırımtatarlarnı rastkele edik. Toylarda, ebet, mahsus kele edik toylarğa. Mahsus. Dügünlerge, bayramlarğa, ebet. Anda bir rayon bar edi, Mayak. Qırımtatarlarnıñ ekseriyeti, ebet, bu rayonda, bu qasabada yaşadılar o zaman. Qırımtatarlar, demek, Mayak etrafında toplandı. Doğru. Ya kim edi Mayak Suhum şeerinde? Öyle insan bar edimi? Bar edi bir qaç tane meşur adamlar. Meşur Suhumda milliy areketimizniñ veteranları da bar edi. Misal içün, şimdi Qurtegen ağanı mümkün añma. Şimdi Yahşı mayak, kerçekten de Milliy Mecliste çalışa, misal içün. Daa bir qaç tane adam bar edi, ebet, ebet. Ya mına, Afize hanım, Cemil bey, kene maña pek meraqlı. Mına, biz Uzbekistanda oldumız ve şimdi er kes ayta, mına, uzbeklerden bazı bir, işte, medeniyetimiz qarışıp kitti, bazı bir şeylerni aldımız. Suhumda nasıl milletler yaşay edi ve Suhumdaki qırımtatarlar, Suhumdan keçken, köçip kelgen soyları ve Uzbekistandan köçip kelgen soyları arasında, olsun kiçkene, amma ferq barmı? E, biraz var, çünki bu, elbette, Gürcistan, Abhaziya, Abaza aytalar, türkler, abazalar. Soñ yunanlar da çoq edi, mingreller çoq edi, ruslar, ermeniler de bar edi. Suhum şeeri. Öyle, nasıl sade mümkün aytma, internatsional şekilde öyle bir şeer edi. Çoq milletli, e? Evet. Ondan da ğayrı ne men şimdi añlamaq ister edim, ebet, bizim milliy medeniyetimizden biraz uzaq qaldıq biz Suhumda. Lâkin Qaytarma da keldi ve Qaytarma solistleri de sıq-sıq kele edi Suhuma, kele ediler ziyaret etmeye, baqmağa. Çünki 1964-te, ebet, qıyın edi Qırımğa köçme. O sebepten, ebet, adamlar, adamlarda yürekte ne bar edi? Deñiz, Qara deñiz bar edi. Tamam. Suhumda bar edi. Evet, evet, Qara deñiz, evet. Babam aytadı, Vetana yaqın dep, işte, Suhumdan Qırımacek bir 800-900 kilometr bar, işte, Keriçten keçip, Vetana yaqın dep, Qara deñizniñ kenarı dep, halqlar 64-te başladılar anda toplanmaya. Bazıları Mariskiden köçip, anam, menim rametli babam Özbekistanda köçip, öyle başladılar halqlar toplanmaya. Afize hanım, siz ayttıñız, babañız ister edi siz muzıkanen oğraşmasına. Ya mına anañız buña nasıl baqa edi ve umumen, mına menim fikirimce, elbette, bir qız içün muzıkanen oğraşma, bu bir cesürlik kerek, bu zenaatnen oğraşmaq içün. İşte, anañız nasıl buña baqa edi? Bekim, men bilmeyim, olar ister ediler mına bir ekim olsun ya da müendis. Bilesiz, yoq, yoq edi öyle. Anam aytadı, bekim sen dohtorlığa barıp oqursıñ dep. Amma yoq edi mende. Aslı, nasıl aytayım, onıñ lafı yoq edi. Men tek muzıkanen oğraşacaq edim. Öyle, menim içün öyle edi. Men şimdi de, vaqıt keçti, men iç bir şeye, nasıl aytayım, peşman etmeyim. Öyle yaşlıqtan, nasıl deyim, Allahtandır bu, ebet. Onıñ içün başqa zenatta özümi körmeyim. Em de körmez edim o zamanlarda. Afize hanım, Allahtan ayttıñız, ya mına muzıkanen oğraşmaq içün bu şey Allahtan olmalımı, ya da buña yavaş-yavaş ögrenmeye mümkün, siziñ fikriñizce? Yoq, ebet ögrenmeye mümkün, amma, nasıl aytayım. Menimce, birinciden, ebet, istidat olmalı. İstidat. Soñra, ebet, çalışmaq kerek. Er kün çalışmaq kerek. Muzık, çalğıcı zenaatı öyle bir zenaat, pek qıyın zenaat. Adam bir kün, eki kün çalmasa, endi duyalar. Çalmaq kerek. Ya, Afize hanım, mına bu halq yırlarımıznı ne vaqıttan icra etip başladıñız siz? İşte, küçük olğandan soñ, beş, altı yaşlarında. Professional şekilinde. A, professional şekilinde. Professional şekilinde halq yırlarınen, ebet, Qırımda başladım. Qırımğa köçip, endi Qırımğa avdet olğan köçken soñ. soñ, e. Çünki Suhumda yoq edi öyle bir, nasıl aytayım, ansamblmi, toplulıqmı. Şarait de yoq edi. Yoq edi öyle. Onıñ içün tek Qırımda Vetana köçken soñ. Ya bu halq yırları arasında siz bir çoq yırlarını yırladıñız, eñ sevimli yırıñız barmı? Bütün episi yırlar güzel, amma mına maqam toplulıqta. Mına bizim rejissörımız Vladlen Melnikov Elmalım yırını seve, pek seve. Amma öyle, öyle pop yırlar kibi oldı o. Sevem, episi yırlar güzel, Elmalım de. Mende bir ilâve daa bar, Mülkü Ridvan bey. Şimdi siz taqdim ettiñiz Afize hanım, Afize hanımnı ve ayttıñız, işte Uçan suv ansambli çalışa. Lâkin ondan da ğayrı endi altıncı sene Maqam ansambliniñ, Maqam çalğı taqımınıñ solistkası. Yoq, bunı er kes bile, onıñ içün men aytmadım, Cemil bey. Qıymetli dostlar, bizde telefon bağımız bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Studiyamız musafirleri. Çoq sağ oluñız. Lilâ hanım ğaliba bu. Ey, ey. Lilâ apte. Men, mına, bu belli, güzel, dülber, acayip sesli artistkamızğa bir sual soramaq isteyim. E, buyurıñ. Siz halq türkülerimizi yırlaysız, eskili türkülerimizi. O türküleri yırlamaq azçıq qıyıncaraq ebet, degen kibi, sozğan yerleri bar, uyaq-buyaq degendey. Siz estrada yırlarına nasıl baqasız? Yırlaysızmı iç estrada türküleri? İç de işitmedim. Yoq. Meselâ, men estradanıñ yırları pek sevem de, içün sorağanım. Lilâ apte, çoq sağ oluñız. Pek meraqlı qartana Lilâ apte. Lilâ apte. O bizge meydanğa dare çalıp kelgen edi Öylemi? musafirler. E. Lilâ apte, çoq sağ oluñız sualiñize. Amma men tek halq yırlarını yırlayım, çünki estrada yırcılarımız ayrıca var. Men bellesem, Olar söylegen yırlar işte güzel. Em olar pek çoq. Em de pek çoq. Amma men tek halq yırlarını yırlayım. İşte mına böyle, qıymetli dostlar, 547 208 telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Buyurıñız, çette qalmañız ve işte yırcınen subetleşkende mıtlaq bir yırlarnı diñlemege isteysiñ, e, Cemil ağa, belki diñleyik bir. Doğru. Kelin ilâhisi olacaq bizde, doğrumı? Bu eser aqqında bir qısqadan malümat bereyik. Asılında bu eser bir vaqıt yırlandımı, bundan ögüne? Sanadan men eşitmedim. Sanadan eşitmedim, lâkin mende magnitofon zapisleri bar. Ondan men asılda bu yırnı aldım. Onı da rametli Abdulvait Sahtara yazdı ve andan raşifrovka etip, İşte, biraz çalıştıq Afize hanımnen ve şimdi meydanğa çıqarmaq isteyim. Kene de canlandırmaq bu yırnı. E, ve beraber şimdi canlandıracamız. Demek, Külhan ateşinde, e, adı? Külhan ateşinde yandı yüregim. O, aslında, icra etile edi. Evelden, evelden, e, hına gecesinde. Hına gecesinde kelin söyley edi bu ilâhini. Ve vedalaşa edi dostlarnen. Soy-sopnen ve ilâhre. Demek, Afize hanım vedalaşacaq şimdi. Demek, diñleymiz, Külhan ateşinde. Külhan ateşinde yanar yüregim. Künden künge artar Allah derdim firağım. Künden künge artar Allah derdim firağım. Mevlâhim söndürme menim çırağım. Ağlarım külmezim Allah nege küleyim. Ağlarım külmezim Allah nege küleyim. Men bir şain edim, yuvam bozuldı. Ağlaya, ağlaya Allah bağrım ezildi. Ağlaya, ağlaya Allah bağrım ezildi. Bizge bu yazılar Haqtan yazıldı. Külmezim ağlarım Allah nege küleyim. Ağlarım külmezim Allah nege küleyim. Men bir şain edim, uçtım yuvadan. Felek ağusını Allah içtim avadan. Felek ağusını Allah içtim avadan. Sizni de bir kün uçururlar yuvadan. Ağlarım külmezim Allah nege küleyim. Külmezim ağlarım Allah nege küleyim. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız, Afize hanım. Pek meraqlı. Qıymetli dostlar, 547 208 telefon vastası ile sizler de subetimizge qoşulıp, Afize hanımğa ya da Cemil beyge, bizge öz sualleriñizni, teklifleriñi, istekleriñizni bere bilesiz. Buyurıñız, çette qalmañız, keliñiz, bu yayınnı beraberlikte yaraştırayıq. Daa bir kere tekrarlayım, 547 208. İşte, diñledik. bu yırnı. Telefon bağımız bar eken. Devam eterik soñ. Diñleymiz sizni. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men Afize hanımğa isteyim bir sual bermege. Birinci sualim bule olacaq. Hasta göñülim türküsini kimden ögrendi? Qaydan ögrendi? İ ne mana bu, kak tendentsiya deyimmi, apaylar aqay türkülerini yırlay, Aqaylar apay türkülerini yırlay. Bu pek çirkin şey. Repertuar podbirat etmege, nasıl deyim, esli başlardan sovetovatsa etniz özüñiz añlamasañız, şto bu aqay türküsi ya da apay türküsi. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız sualiñiz içün, pek meraqlı. Sağ oluñız sual içün. Hasta göñlüm çoqtan yazılğan edi Rustem ağanen. Onı ögrendim, ebet, Sabriye Erecepovanıñ icrasından ögrendim. Yazılar var mende, bir-eki o bile onıñ yazılarını qullanıp ögrenem. Em de, baqıñ, aslı da evelden halq arasına apaylar yırlay edi, amma böyle açıqta, neçün deseñiz, aqay türküleri bizde pek çoq. Apay, apay içün, apaylar içün türküler az, qızlar içün böyle desem, bar, amma siyrek. Onıñ içün, nasıl aytayım, Cemil bey daa qoşa bilir. Ebet, ya. Mecburlar yırlamağa, e? Ebet, bir taraftan mecburlar ve ekinci taraftan nümüne de çoq. Sabriye apte de yırlay edi, misal içün. Ahay türkülerini. Çünki, menimce, o büyükten büyük problema degil. Problema şunda ki, nasıl icra etmeye, nasıl? Yüreklerini tiymek kerek diñleyicilerniñ. Esas mesele o, menimce. Ve elbette milletimiz çoq ezildi ve bu medeniyetni saqlamaq içün, bu yırlarnı, unutılğan yırlarnı ğayrıdan tiklenmek içün, men bellesem, olsun apay ya da aqay, eñ esası yırlasın, Cemil ağa aytqanı kibi, yürekten yırlasın. Ondan da ğayrı, Ridvan bey, baqıñ, şimdi bizde duetler de bar milletimizde. İnşallah, biz azırlanamız, bir teleyayın mahsus yapacamız ve bağışlaycamız bu qırımtatar duetlerge. Oğlan ve qız duetler. Vokal şekilde duetler olacaq. Em aqay, em apay İnşallah. beraber olacaq. Doğru, doğru. Pek güzel, qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon çalışa. Buyurıñız, qoşulıñız yayınımızğa. Ve bu Külhan ateşinden kerçekten de Qadın qızı yırı edi, e, doğru? Ebet, bu kelin ilâhisi, Kelin aslında. ilâhisi. Kelin ilâhisi, Sözlerini evet. diñledim, mına, öyle teessurat doğdı maña, sanki o kelin aqayğa çıqmay da, bilmeyim, bir yat illerge yibereler onı, anda qalacaq, Ebet, başqa ebet, anasını, ebet. babasını körmeycek, e. Ebet. O sebepten men de ayttım, vedalaşa. Ebet. Ağlayıp, Bizde telefon ağlayıp. bağı bar, ğaliba. E, telefon bağı bar. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Aha. E, buyur. Selâm aleyküm. Buyurıñız, aleyküm selâm. Hanum, Cemil bey. Sağ oluñız. Epimiz, e, e, epimiz. Qurman vilâyeti Temir köyünden kelip. Pek memnünmiz, buyurıñ. Sizlerni televideniye arqalı körgenime pek sevindim. Sizlerni pek sevemiz. Sizlerge qaviy sağlıq, uzun ömür, baht-seadet, icadiy işleriñizge muvafaqiyetler tileymiz. Afize hanımnıñ bülbüldey nazik dülber sesi bar. Ürmetli, alçaqgöñülli Cemil Karikov maqam ansamblini oylap çıqardı, sağ olsun. Bir şeyge bek ökünem, meni anam-babam bizni meydanı ATR körmege nasip olmadı. Şo sizge pojelaniya horoşiy. Ayda, sağlıqnen qalıñız. Sağ oluñız. Sağ olun. Siz de çoq sağ oluñız qoşulğanıñız içün yayınımızğa. 547 208 bu telefon vastası ile istegen insan bizim yayınımızğa qoşula bile. Buyurıñız, çette qalmañız. Ve Afize hanım, keliñiz endi Qırımdaki icadıñızğa keçeyik. Siz çoq yıllar bu küngece Uçan-Su ansamblde çalışasız ve men bilem, siz bir çoq memleketlerde bulundıñız, doğrumı? Doğru. Nasıl yerlerde bulundıñız aslında? Aslı Ali ağa davetkende birinci bizim böyle gastrolimiz Amerika Qoşma Ştatlarına barğan edik. O zaman bizim diasporamız davet etken edi Uçan-Su ansamblini. Birinci gastrolimiz şu edi, Amerikaya barğan edik. Çoq böyle, çoq böyle meraqlı bir poyezdka edi. Menim içün birinci sefer çıqqan edi öyle bir, nasıl aytayım, e, çıqmaya. Soñ, Amerikadan soñ çoq qatnadıq Türkiye, Türkiye barğan edik, Rumıniya, Bolgariya barğan edik, Kiprsa, Qıbrıs'a barğan edik. Bir yıl bir poyezdkamız bar edi, 25 kün yolda edik biz. Bütün Türkiyeyi avtobusnan gezip Qıbrısace öyle bir poyezdkamız, gastrolimiz bar edi. Çoq yerlere yurduq. Pek meraqlı. Devam eterik, bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Mülkün ya? Ebet, ebet, buyurıñız. Mına men Afize hanıma bek balaban teşekkür bildiremiz. Mına biz qorantadan bala-çağa diñley a bu bizim bek artistimizni. Men mına şunda bir yerde bir özümniñ zemlâgimiz bar, Lenabatlı, mülkün olsa, Dilâverge, Dilâver bey. E, Dilâver bey Bekirov, e. E, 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 e. Dilâver bey er efirde özüniñ bir tanış insanını tapa. E. Dilâver, mülkün olsa, ya sen bir vopros, daireden qalqasıñ, ya kemanen qayda ya? Mikrofonğa aytıñ. Mülkün olsa, Dilâver bey. Kemaneniñ içinde episi çalalar, biz dare kerek çalmağa. Dilâ, bek, bek. Yigitke 40 üner de az deyler, Dilâver ağa. Kemanede de çalar, kelir bir kün. Sağ ol, Dilâver, o bek dülber, mına kemanede çala edi, bek çala bilemiz, daa çala. Bilmeyim, niçün oldı. Anau bilesiñ nege oşatırdım? Dalnoboyşik KAMAZda yürgen adam bir Zaporojke mine de, oğa oşatırdım. Daireni men mısqılamayım, lâkin, nu, avle. Mümkün olsa men bir qaç söz qoşayım. Şimdi Daver bey pek doğru, Çoq sağ oluñız. pek doğru ayttı. Ebet, ebet, kemanede de kerek çalma, lâkin dare de kerek çalma. Çünki baqıñ, bu çalğı alet çoq yazıq ki ğayıp ola bizde, ğayıp ola. Ve Daver sağ olsun, red etmedi, aldı bu aletni ve eşlik yapa bizlerge. Sağ olsun. E, siz de sağ oluñız sualiñiz içün. 547 208 bu telefon ile bağlana bilesiz bizlernen. Ve Afize hanım, mına Amerikada bulundıñız, Türkiyede, Romaniyada, Qıbrızstanda. Mına siz kimler içün anda icra ettiñiz? Siziñ seyircileriñiz kim edi? Er, çeşit türlü milletler. Türkiyede türkler, ebet. Olar çoq qabul eteler. Rumıniyada bizim diasporamız, olar davet etken edi. Amerikada da ebet biz özümizniñ diasporamızda oldıq. Çoq qabul eteler. Bilmeyim, nereye varsañ, halq yırı olsa, onı qabul ete, nasıl millet olsa, qabul eter. Can yürekten olsa, halq yırı olsa olaraq. Onıñ içün men belesem, ep türlü millet, millet qabul eter halq yırlarını, halq muzıkasını. Bu daimiy yaşaycaq bir şeydir, e? Ebet, ebet. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Seyircilerimiz pek aktiv bugün. Sayğılı ATR hadimleri, men sizge bir sual bermege isteyim. Buyurıñ. Bu ilâilerni bek yahşı aytasız, lâkin sözlerni bek aydın aytmaq kerek, çünki onda maqamdan ziyade sözlerge emiyet bermek kerek. O ilâini kiyevge de söylengen ilâiler bar. Soñ kelin özü aytmay, onı Kelinniñ dostları ayta etrafına toplanıp, Biz böyle bilemiz onı evelden. Añlatıp oldımmı sizge? Ebet, ebet, çoq güzel, sağ oluñız. Büyükten büyük, büyükten büyük teşekkürler sizge. Söz episinden emiyetli sözdir, yırda da, ilâide de, Ömürde de. er şeyde de. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız, böyle tatlı sözler içün büyükten büyük teşekkürler. Qayd etmege isteyim, elbette, bizde canlı yayın, onıñ içün belki de, belki de biraz tehnik sebepleri ile ses biraz zayıfça eşitiledir. Amma men mında eşitem, emin oluñız. Pek yahşı sözler añlayışla, e. Ondan da ğayrı, bu ilâhi kirdi bir kitapqa, İlâhiler kitabına, ve bu kitapta, ebet, mütehassıslar baqtılar sözlerini. Bir qaç kere baqıldı. Bir mütehassıs degil de, bir qaç tane mütehassıs. Ve onıñ, işte, redaktorlığını, söz redaktorlığını yaptı Riza Fazıl. Yoq, güzel seyircimiz aytmay anda sözleri yañış. İşte, o, men añlağanıma köre, ayttı, işte, yırlağanda sözler ziyadece eşitilmeye kerek, muzıkağa baqqanda, ilâhilerde. Belki de bu doğrudır. E, çoq yazıq ki, çoq sene icra etilmedi ilâhiler, belki o sebepten. Lâkin tecrübe kerek. İnşallah, o da olur. E, yavaş-yavaş. Eñ esası, biz o yolğa turdıq, doğrumı? Doğru. O yolğa turdıq ve keliñiz, o yoldan ketip, şimdi daa bir yırnı diñleyik, Verdiñ maña bir top gül. Bu halq yırı, Cemil ağa. Evet. Halq yırı. Bu aqay icra ete ya da apay, kim? Şimdi qadın icra etecek. Demek, Verdiñ maña bir top gül, Afize Kasara Ayağa icra tursam ete. olurmı? Elbette, turıñız, oynama da mümkün, Afize hanım. Qolaysız kele az buçuq. Oturıp yırlamaya. Verdiñ de maña bir top gül, Yeşildir yapraqları. Verdiñ de maña bir top gül, Yeşildir yapraqları. Qırmızı nara beñzer Yaremiñ dudaqları. Qırmızı nara beñzer Yaremiñ dudaqları. Ay, kelişi, gidişi, gülüşü terbiyeli. Sevdim seni, sevdim seni, ey qara közlüm. Sevdim seni, sevdim seni, ey qara közlüm. Bağçalardan nar kelir, Küle-küle yar kelir. Bağçalardan nar kelir, Küle-küle yar kelir. Bir elinde sazı bar, Bir elinde gül kelir. Bir elinde sazı bar, Bir elinde gül kelir. Çoq sağ oluñız, Afize hanım. Kerçekten de, bilesiz ne tüşündim, böyle yayınlarnı keçirmek bir zevqtır. Doğru. Çoqtan kerek edi, Ridvan bey. Zevq, yoq, epimiz içün. Çoqtan kerek edi. Elbette. Telefon bağımız bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aqşam seslerñiz hayırlı olsun. Alla razı olsun, çoq sağ oluñız. Pek meraqlanıp siziñ yayınıñıznı baqam. Afize Kasarayevağa çoqtan-çoq selâmlar yollayım. Bu türküni şimdecik yırlağan türküñizni pek çoqtan işitemiz, bilemiz, amma başqa yañı türküler azırlay ekenmi Afize, yoqsam azırlemey ekenim. Mına men pek qıdırdım, Türküler, yañı türküler ögrenmege adamlar. Men jurnalistlerniñ, jurnalistlerge özüm telefonım berdim, Karikovnı qıdırdım. Mende güzel, güzel türküler bar, keliñ, alıñ, yazıñ, dep aytqan edim. Amma meni bir kimse qıdırmadı. Afize, canım, közüm, öyle bir türkü bar. Sevda ile aşıq oldım, yandı da menim yüregim, Daa seni körmez oldım, sensiñ meni dilegim. Öyle pek dülberden dülber türkü bar, amma onı daa bizde bir kimseçik yırlamadı. İsteseñiz, menen körüşmege, canım közüm, buyurıñız. İsteymiz, elbet, pek isteymiz. Siz bizim muarrirlerimizge öz telefonıñıznı taşlañız, biz mutlaq siznen bağlanırmız. Sağ oluñ, sağ E, oluñ. anda, e, mühbirimizge aytıñız öz telefonıñıznı, biz mutlaq siznen bağla, bağlanırmız. Ve, Cemil ağa, bizde öyle rubrika olacaqtır, doğrumı? Ebet, ebet. Biz adamlarnıñ evlerge barıp yazacamız. Ve er teleyayının, inşallah, kösterecemiz. Soñu yırlarnı ögrenecemiz. Ebet, ebet, ebet. Çoq sağ oluñız, Afize hanım, işte, böyle acayip sözler sizge ayttılar. Amma cevap isteyim vermeye, yañı yırlar, yañı eskiden qalan yırlar, ebet, maqam toplulığında Cemil bey Ve epimiz, çalğıcılar, işte, yırcılar, er kes oğraşa tek onnen, eski, unutılğan yırları meydana ketirip, halqqa, işte, seyircilere yırlamaya, taqdim etmeye. Bizim tek bu esas maqsadımız. Onıñ içün tek onnen oğraşamız, eskiden unutılğan yırları tek söylemeye, em de, işte, Elbette, olar biñlernen, biñlernen, em belesem ve çıqa bile. Ve biz bularnı, elbette, toplamağa tırışacaqmız. Qıymetli dostlar, onıñ içün 547 208 telefonı açıñız. Siz de bu işte mıtlaq iştirak etmege kereksiz. Men Üç, Ridvan bey, bağışlarsız, üç sene evel biz daa bir türküni azırladıq. O, çoq yazıq ki, Yañğıramadı sanadan. Ne içün? İşte azırladıq. Yoq, sana biz, biz soñra icra ettik onı, şu aqşamlar olmağaydı. Bu kelecek E, nevbetteki yır. Nevbetteki yır, ebet, ebet. Cemil ağa, bizde telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Alo. E, biz sizni eşitemiz, buyurıñız. Yazıq ki, bağımız üzüldi. Aysa diñleyik, şu aqşamlar olmağaydı, e? Birinci kere yañğıraycaq. Yoq. Yoq? Böyle nasıl, Afize hanım, nasıl? Birinci sefer yañğıramay. Bu, bu türkü endi beş, altı yıldan berli biz birinci yırlardan bu türkü aytılğan edi, birinci kontsertlerde. Onıñ içün. Ve halqımız o pek qabul etti, çoq sıcaq qabul ettiler. Demek, diñleymiz Şu aqşamlar olmağaydı yırnı. Şu aqşamlar Ölmegeydi. Yaş yigitler Ölmege Ölüm Allahtan kelir, aman. Şu ayrılıq olmağaydı. Nettim saña? Nettim saña? Ne içün sen taş attıñ maña? Var söyleñiz, qardaşım, aman. Kelsin ağlasın başıma. Var söyleñiz, qardaşım, aman. Çoq sağ oluñız, Afize hanım, büyükten büyük teşekkürler. Düşünceye daldıñız ğaliba, e? Düşünceye dal, yır pek meraqlı yır. Daa bir telefon bağımız bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñız, diñle. Alo. E, buyurıñız. A, aqşam şerifeñiz hayırlı olsun. Alla razı olsun, çoq sağ oluñız. Alla sağlıqlarıñıznı bersin bu peredaçlar içün. Men Seperşa Zera Yunusovnaman, Afizege aytıñız, Zeraman. Pek memnünimiz, Zera hanım. Afize, Afizeday güzel, Afizeday aytqan yır, bu Qırımda yoqtır ondayın. Sağ oluñız, vardır ebet. Afize, Zeraman, Yoq, dedi. Afize, Zeraman Bahtiyarnıñ anasıman. Aa, çoq memnunım. Aha, Alla sağlığın bersin anaçığım. Eñ güzel, eñ dülber, eñ aqıllı, yır aytqan dünyada sendey qız yoq balaçığım. Alla Karikimni, cümlesini, mına Dilâverni, nen episini Alla ömürin uzun etsin. Daa aytqım kele mına Güzel degen bir qız bar, yırcı, Afize. Araba qapı aralıq degen bir yırlar bar, mende de çoq güzel yırlar bar, özüm de yırlayım. Şu qız araba qapını maqamını iç bızmasın. Doğru aytasız. Sovsem bızıp, aramlap taşlay o yırnı. Daha bağçalarda kestane dokudur dane-dane. Onı da aranjirovka yapmaylar. Men bilmeyim nasıl peredat etmege kerek. Bağışlañız meni. Doğru ayttıñız. Böyle aytqanıma Alla ömrüñizni cümlenizni uzaq etip, sizni, bilmeyim, teatrleriñiz, Balaban olıp bu dünyada Allah Taala ne mıradıñız bar şunı bersin. Çoq sağ oluñız, Zera hanım, büyükten büyük teşekkürler sizge böyle samimiy sözler aytqanıñız içün. Bağışlama aytmağa kerekmey, er bir insan telefon açıp öz fikirlerini seslendire bile. Ve işte bizim Zera hanımımız ayttı, sizge büyükten büyük teşekkürler bildirdi, Afize hanım, dünyada öyle yoq. Men şunı qayd etmege isteyim, kerçekten de bizim halqımız öyle istidatlı ki, biz bir şeyge yanaşsamız, mıtlaqa onı eñ yüksek seviyede yapmağa tırışamız ve mıtlaqa tübünden çıqamız. Men. Ondan da ğayrı, Ridvan bey, eki kün evel siz tekrarladıñız bir teleyayını, bestekârlar toplandı studiyada. Anda da bir qaç mesele açıqlandı. Birinci, menimce, Pek müim bir mesele bar, o, bizim muzıka sanat evimi, muzıka sanat mektebimi, onı aqiqaten de açmaq kerek. Çoqtan kerek edi açmağa. Bir öyle bir merkez, e? Ebet, ebet. İnşallah, men bellesem olur, biz yahşı çalışsaq, Cemile ağa. İnşallah. Ebet, bizim halqımız aslı da istidatlı. Çoq mına yaş nesiller, balalar, işte, Küçüklikten başlap yırlağan soyları, ebet, öyle oqul açılsa ya da bir merkez, böyle bizim bestekârlarımız çoq, böyle belli insanlarımız çoq, olar onda çalışıp, bizim balalar, ebet, varır edi, oqur edi. Ve bu, inşallah, bu mektepke seçip-seçip ocalarnı kerek alma. Seçip. Kene de tekrarlayım. Çünki o pek müim, pek mesüliyetli bir iş. Doğru, Cemil ağa, sağ oluñız. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni diqqat ile. Buyurıñız. Alo. E, buyurıñız, diñleymiz sizni. Redvan, Redvan bey, eto Rustem Muratov. Pek memnünimiz, Rustem ağa. Buyurıñız. Da, da. Men pek bu başlağan işiñizni bek güzel taraftan bekleyim, bek taraftan da güzel işler işleñmeye alıp barması. Maqam gruppası da bek Bir mulayim, pek güzel bir gruppa, ne, ansambl. Men aytqanım, a bu bir sabanıñ saar vaqtında bar böyle türküler. E-e. Soñ, onı kerek olsa olarğa. Tarelkada yüzüm bar, o da bar. Mahbushane çeşmesi bar. İ, böyle çoq türküler bar mende. Kerek olsa, men Azırsız. E, sizlerge neti muzıkasını da neti berip, ştobu çalışmaq içün sizlerge. Rustem ağa, inşallah musafirlikke bararmız. Men Hafizege de aytam, Hafize, eto, Rustem ağanı belki bir parça bile. Ebet, bilem, men tanıdım sizi, Rustem ağa, eyvallah. Çoq sağ oluñız, Rustem ağa, sağ oluñız. Birinci Hafize başlağanda Bizim evden başlandıq. E, men ayttım onı. Hasta göñlüm siziñ eviñizde yazdıq. Sağ oluñız, Rustem ağa, büyükten-büyük teşekkürler sizge. Ve, işte, biz çoq laf etemiz, keliñiz, daa bir yırnı diñleyik, Bir quş edim adlı yır. Doğrumı? Doğru. Bu yırnıñ başqa bir variantı da bar, e, Cemil ağa? E, bar. Lâkin biz şimdi eski, tırışacamız eski variantnı köstermeye, çalma, icra etmeye. Demek, qıymetli dostlar, diñleymiz, Bir quş edim yırı Afize hanum icra ete. Bir quş edim aman, Uçar da edim avada yandım. Bir quş edim aman, Uçar da edim avada yandım. Attı da avcı vurdu da meni, Yandım, yandım aman. Qavuruldum tavada. Attı da avcı vurdu da meni, Yandım, yandım aman. Qavuruldum tavada. Yavrularım aman, öksüz qaldı yuvada yandım. Yavrularım aman, öksüz qaldı yuvada yandım. Zalım avcı vurdı da meni, yandım, yandım aman. Qavuruldum tavada. Zalım avcı vurdı da meni, yandım, yandım aman. Qavuruldum tavada. Attı da, attı da avcı vurdu da meni, Yandım, yandım aman. Qavuruldum tavada. Zalım avcı vurdu da meni, Yandım, yandım aman. Qavuruldum tavada. Çoq sağ oluñız, Afize hanum, pek meraqlı, sesiñize sağlıq ve kerçekten de meraqlı bir yır, e, ve diger şekili bar, bu aqta ayttıq, amma men belesem bu şekili daa ziyade böyle bir yürekke tiye. Qıymetli dostlar, yayınımız yavaş-yavaş soñuna yetip kele, vaqtımız az qaldı. Afize hanum, eñ büyük arzuñız, siziñ arzuñız barmı? Eñ büyük arzum? E. Ebet, bellidir. Maqam toplulığı daima yaşasın, em de devlet ansambli olaraq olsun, bu menim arzum. Siz razısız, Cemil ağa, Ebet. böyle arzunen? Menden ğayrı da çalğıcılar da razı. Çünki, ebet, altıncı sene endi çalışamız. Türkler sağ olsun, TİKA tarafından işte destek verildi. Bu ve bizde imkân peyda oldı, bir qaç tere teleyayın, inşallah, dört ay Yırla sazım efirde olacaq. Soñra baqarıq. Dört aydan da ziyade, men belesem, İnşallah. çünki, baqıñız, seyircilerimiz faal iştirak eteler. Daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni. Buyurıñız, amma qısqa, qısqa mümkün olsa. Alla uzun ömürler, sağlıqlar bersin. Çoq sağ oluñız. Hepsiñiz hayırlı olsun. Hepinize uzun ömürler, sağlıqlar bersin. Bir sözüm bar Cemilge sormaya, Buyurın. Kaşkov. Babası sağdır? Sağ. Ebet, Allağa şükür, ebet. Büyük Onarda yaşay. Ben bilirim, Sağ sağdır olun. soracağım. Babam Büyük Onarda yaşay. Da, he, sağ ol. İ, isterim bir türkü ısmarlamaya. Restorandan çıqtım saroş oldum. Kak raz bu vaqıtqa kelişecek bir türkü. Emce, inşallah onı da aytarıq, lâkin Ramazan bitsin de, inşallah mahsus azırlarıq bu türküni ve icra eterik. E, amma bu türkü da pek meraqlı. Ebet, ebet. İşte, qıymetli dostlar, aytqan edim, yaqınlaşamız yayınımıznıñ soñuna ve bizde daa bir yır bar, Cigerim adlı yır. Bu şaqa yırı, e? Ebet, o şaqa yırlarından. Keliñiz, onı da diñleyik ve biraz öz keyflerimizni kötereyik. Bu yırda solo icra etecek Kâzim dostum. Baqın, nasıl meraqlı bir çalğı alet bar. Bu Qaradeñiz kemançe. Şimdi Kâzim başlacaq. Diñleycemiz, demek, Qaradeñiz kemançesi Cigerim avasını çalacaq, e? Başlacaq. Başlaycaq. Başlaymız. Bir ciger aldım bazardan, Sarardım, soldım nazardan. Bir ciger aldım bazardan, Sarardım, soldım nazardan. Ay menim yağlı cigerim, Qara biberli cigerim. Ay menim yağlı cigerim, Qara biberli cigerim. Cigeri dolaba qoydım, Bardım qomşumnı aylandım. Cigeri dolaba qoydım, Bardım qomşumnı aylandım. Men qomşumda çoq olmadım, Keldim cigeri bulmadım. Men qomşumda çoq olmadım, Keldim cigeri bulmadım. Aqşam oldı, hocam keldi, O cigeri qavur dedi. Aqşam oldı, hocam keldi, O cigeri qavur dedi. O cigeri kedi yedi, Hocam maña coyul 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 dedi. Ay menim yağlı cigerim, Qara biberli cigerim. Ay menim yağlı cigerim, Qara biberli cigerim. Çoq sağ oluñız, kerçekten de meraqlı yır. Qadın demek qonşı aylandı. Eki daqaya keldi, ciger yoq. Evet. Öyle bir qadın işte. Öyle seve aqayını bu qadın. Çoq laf kimerde zarar ete, kimerde degil. Apaylar qatnaşalar bir-birine birer qave içmeye dep, birer qave dep saatlara sürsürgendir da, bekim öyledir. Ebet, aqayı ğarip oldı. Yoq, ğarip olmadı, aç qaldı. Aç qaldı, aç. Yahşı, aç qaldı. Afize hanım, bizde böyle bir añane bar. Mına biz böyle bir albom işte başladıq ve yayınımızda iştirak etken er bir insan bizge o bir resimni bağışlamağa kerek. Maña ayttılar, işte, bağışladım böyle eskiden, eskiden dep, işte. Bizim Qırım gazetamız olar çıqarğan ediler gazeta. Mına böyle Olardan acayip bir resim. resim işte. Demek Rustem ağa mına başladı bu işni. Rustem ağayı çeviremiz. Ve Sağ demek mında Afize hanım bizde olacaq. Çoq sağ oluñız. Ve soñ üstüne bir şeyler yazarsa Afize hanım Yazarım. yayınımızğa dep. Qıymetli dostlar, işte bunınen yayınımız soñuna yetti. Yavaş-yavaş men daa bir kere büyükten-büyük teşekkürler bildirmege isteyim sizge, Afize hanım. Çoq Sağ sağ oluñız. oluñız bugünki aqşamımıznı yaraştırğanıñız içün. Cemil ağa, sizge, mahsus sizge ve elbette Maqam ansambline. Sağ oluñ. Da, belki de onı da aytmaq kerek, kelecek yayında, inşallah, musafirimiz Dilâver Osmanov olacaq. Dilâver Osmanov, elbette, epimiz onı bilemiz. İşte, qıymetli dostlar, unutmañız, er çarşenbe künleri bizim canlı yayınımızda Yırla, sazım programması. Soñunda şunı qayd etmege isteyim, işte, bunıñ episi siziñ qoltutuvıñız de ömürge keçirildi. Onıñ içün sizlerge de büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz ve pek, pek isteymiz, kelecek çarşenbe kününi bekleymiz ve eminimiz, biz kene de beraberlikte olurmız. Şimdilik ise sağlıqnen qalıñız.